बिछाओ, कदम तुम जहाँ जहाँ रखो, ज़मीं पर आसमां बनाओ, सितारों के सजाओ, अगर तुम कहो। Anga nisoenggipa sakantikon rimchaksona kusi ong·a, changsatai sakantikon rimchaksoa. Da·alo anga video-rangba tarina bilongen tarigijan ru·utaha. Antio basakoba changsa anga tariatna man·enga. Indiba basakobade antio ge·saba anga tariatna man·ja. Maina anga dakpile kam video ong·a mai daken. Walo tusio mangmangsa neng·taka gita dakaia. Pringoba pring ian cha·kate mingana kam ka·na nanga. Dake rake mingana kam ka·ja ong·ode janggi tangna man·jawa. An·tangba capacity dongja. An·tangni segipaba capacity dongja. Unigimin dakpile hard work ka·na nanga. Da·alde anga na·songna ia video-o, ge·sa video-o comments ka·giparangni gimin ra·baenga. Jeon title-o anga Garo Bangal mikchako video tarigiparangna amount bang·ama ine mingana donachim thumbnail-o aro title-o. Dake mingna ia video-o comments ka·giparangna dingtangmancha anga ia video-ko ra·baenga. Manderangni angko ia video-o comments ka·ako man·soako nike mingana angni ia video-o manderangni negative comments-ko man·e mingana. Anga dukba ong·a, basakobade chanchia, an·tangkon anga maiba ong·gijagipa kattarangko agan man·jokma ine mingana chanchie dongengachim. Ru·utpilengahane ia comments ka·giparangde. Indiba anga video-ba tarina man·ja, aro anga gisikba nangja ia comments-rangni gimin. Indiba da·alona kingkingba gital gital dake mingana sokba dapgipa donga, uni giminsa anga tariatpilenga. Negative comments-rangna bate positive comment ka·giparangan bang·bata. Mitamde na·a ong·akon aganaha. Ia video-ko nie mingana nang·ni aganarangba ga·sujok. Aro ia video-ko nie mingana anga sukba ong·aha ine mingana comment ka·giparangba dongtaia ia apsan video-on. Unigimin ian dake comment ka·giparangko nike mingana anga kusiba ong·taia. O, da·nang angaba ong·akon aganachimkon. Jemangan ong·gija comment ka·gipachim, uarangde haida ia video-koba bon·eba nijaenggen. Uni a·selsan dake haida angko ong·gija comment ka·atjokkon ine mingana anga chanchienga. Ru·utpilengahane ua Re·ma TV Official ingipa biaran dake comment ka·atachim angna, ua Re·ma TV Official ingipara. Bian dake comment ka·atachim, skanggipa comment-o. Poraie donggijaba kam man·aiama, tol·asa iade, ine mingana. Ia comment-rangko nike mingana anga ka·dingnaba sika, ru·utpilahane ia comment-de jagittam jabrirang ong·angpilengaha. Uni gimin anga nang·ko aganatna sikenga, Re·ma TV Official, na·ara badia noksikni bako donge mingana poraiagri unqualified ong·e mingana government service ka·giparangko nikkujaenga. Badia noksiko donge mingana. Anga ka·o nangjane, ka·o nangeba aganja nang·ni comment-na. Indiba nang·ko anga sing·atna sikenga. Badia noksiko donge mancha na·ara uneducated ong·gipa manderangni janti government-oniko tangka ra·chake cha·ako nikkujaenga. Anga iakon sing·atna sika nang·o. Aro anga nang·ko suggestion-ba ka·atgen. Anga indiba ma·aikede aganatjawa. Na·a poraie donggijagipa manderangni government service ka·ako nikkuja ong·ode, government hospital-rangona i·angbo, MBCL office-rangona i·angbo, DC office-rangona i·angbo, PHE office-rangona i·angbo, bang·a manderang educated ong·jaoba government-ni tangkako ra·chake cha·giparang bang·en donga. Mitamde an·tangni bimingo spelling baita ge donga. O spelling mangmangkon chu·gimikko mingnaba man·ja, senaba man·ja. Jobaljosti short sign ka·na man·enga, a·bachengoni bon·aona. Nake mangmang, nakpile joton ka·eming, signature ka·e government-ni tangkako ra·chake cha·giparang bang·pret, fourth grade-ni service-rango. Aro na·a aganenga, tol·asa iade ine mingana. Maikiming tol·a ine mingna agangen angko. Anga an·tangchin mikron niken angade aganatenga. Aro songni skulrango napgiparangde, jeko aganode, alamala class 4, 5-rang, under matric-rang ong·giparangde dal·a kattasajok. Mitamde, dakpile an·tangni bimung mangmangko on·e da·nang. Baita spelling ge donga angni bimungo, uarangko mangba mangba ma·sija. Dake ma·sigijagiparang mangba fourth grade-ni kamko ka·e mingana government-oniko dormaha ra·chake cha·giparang. So many dandakdak. Uinok, Rema TV official. Angni aganatgipa department-rangoniko iang imangana Sunday nibo, jemangan fourth grade-ni kamo ka·e mingana dongengachim, fourth grade-ni post-ko ka·engachim. Uamangona iang imangana Sunday nibo sruk sruk unona arima man·aigen. Dake mingna aroni ja·manoba aro ge·sa comment ka·ataikoa ia Rema TV official-an badini bia comment ka·atana. Indakode Bangalkon ra·aibo inengakonba, ine mingana akalta daka. Indakode Bangalkon ra·aibona inengakonbana. Anga iano Bangalko ra·na aro A·chik me·chikrangko Bangalko ra·bo ine mingana, miksonge mingana, agana ong·ja iakon amai dakgipa taningchi gisikchi chanchie mingana, indake angko comment ka·aha, angade iakode aganaan man·jawaha. Angade an·tangde Bangalrangnade mikbokaba mikbokja, namoba namja omangba. Angni segipade A·chikan aro aganne kaketkon agansrangode angni family-oni, angni khandanonide darangba Bangalko, Nepalko ra·gipa dongja. Ian A·chikko. A·chik ian A·chik skako ra·gipararasa. Indiba angni chonchongipa bi·sangderangni nogipa jonggiparangni giminde angade agana man·ja, future-ni giminde agana man·ja. Indiba present-de darangba ra·gipa dongkuja angni gimin ka·sapae angni family-kode aganpanabe. Anga ia video-o, jeni gimin ua video-o anga aganachim. Uade angni cousin-sa. Mane chingade Almarakrangming aro Chambugongrangbingde apsan ba·rima gita chane bil·e mingana donga. Uni giminsa anga angni nogipa ine mingana aganenga. Anga chanchian aba haida Almarakan ong·enggen, re·marangba badiaba area-rangode Marakan de·ajokona. Dake mingana ge·sa, iade matchotjokne. Mai mingachim Arvin Stone Sangma ine mingna dona bini ia account-ode. Indiba ian fake account-an ong·enggenma, ma bini real account-an ong·enggenma ma·sija Arvin Stone Sangma. Na·aba ga·suja agana dakan. Seko, na·aba seko ku·kengna kraa, buchima miksilong bima ine mingana angko ka·ata. Dike comment ka·ata. Ayo, ka·rina sika. Buchima miksilong bima segipako namgijakgipa ma. Nimin Arvin Stone Sangma. Nang·na anga indike agana sikenchim. Ue nang·ni agana gita nangade namade nambebija. Ka·o nangjokode angni ia ku·sikde brake-ba dongja. Mande atti dongani banja. Ia ku·sikde brake dongja, brake. Maina. Anga an·tangna dakpile struggle ka·e janggi tangenga. Darangni aldokoba cha·ja. Angni bi·sarangko anga dakpile hard work ka·e mingna private school-o watenga. Government school ong·ja. Ango da·o dipete nokni jamni gitaba maming facilities-rang dongja bagan barini gitaba. Ian dake joton ka·tingtingare salantio anga kam ka·e mingana janggi tangenga. Kam ka·jajokode okba neng·takgnok, bani tangkako man·gen. Dake mingana anga dakpile struggle ka·e mingana angni bi·sarangko anga aldu mitchangenga. Angni dake kosto ong·e mingana neng·sikme mingana nokdangko maintenance ka·ani kri angade saiaigen nataigen. Jekoba angni namnikgijako dakode, jekon anga kusi ong·ja, jekon effect ong·a uarangko dakna bengipako daka ong·ode, angni mikronde nie dongna man·jawa, ku·sikde jrip dongnaba man·jawa. Angade aganenga. Haida angni segipa nang·ni mama adaba ong·kana, nang·ni jonga griba ong·kana. Angade aganaigen. Kenjam anga darangaba aganaigen angade. Ina nangkode naigen, agana nangkode aganaigen, ia saka. Anga segipako kratcha·nade agana ong·jaenga. Angni segipaba namen dongenga. Indiba nang·ni comment-ni giminsa angade aganenga. Na·a angni segipani dol ong·naba dongaba ong·janaba donga. Indiba angade aganatenga. Angko donggipa kusi ong·ode dongchina ang baksa. Problem ong·ode chainja angade. Angade single mother ong·e dongna kenja. Maina, anga single mother ong·e dongani gimin, anga branggen Bangladesh chana, brangjawa. Assam chana branggen anga, brangjawa. Jeon anga ong·enga, Ian angni present address, ian angni permanent address. Darangchiba anga brangjawa. Uia. Angko chonnikna skang, angko blame ka·na skang, angko galona skang dia changgni chanchichengbo, both side chanchichengbo. Chingni jikse gisio angni segipana chake mingana, je manderangan angko galonengachim, angko matnangengachim. Anga ua manderangni nirokako man·kuja, angni life-ko changsaba. Aro ua manderangko angni segipana ka·saa da·nang mingana, angni segipana ka·sae mingana, bina side ka·enga da·nang angko galonpaengani, anga peke agangen. Angni segipani janggi tangna chol dongjani gimin. Changsaba angni segipana janggi tangani cholko mesoke aro bikote on·naba dongtaija. Nokdango baitan manderang gisie dokrikesa nokdangko rikengaba. Apsan daken angni nokdangba gisie dokrikke mingana nokdangko rikenga, janggi tangenga. Iani gimin na·ra maike dingtang mancha maike angko comment ka·nara. Nang·ni mai problem donga? Chingra dake hard work ka·gipade. Me·atanaba, me·pringnaba, bi·sarangni school fees-rangnaba, admission-rangnaba, lekka kingsanaba, pencil ge·sanaba, rabal ge·sanaba. Chingade gisigrikna, ka·chagrikna nanggen, basakobade. Basakobasan ong·ja bang·a changrangon chingni nokdang manchade. Dakoba chingni gisepo kema ka·grikani donga. Chingni gisepko namgrikani donga. Indaken chinga apsan ong·e janggi tangpaenga. Indiba anga angni segipako kai jilja, waknol rikiba jilja. Kusi ong·ja ong·ode katchina, dal·ba katchina, knalba katchina, I don't care. Angade kenja, single mother ong·e dongna kenja. Anga da·o chowkidar ong·ani giminsa, anga dakple struggle ka·na nangenga, hard work. Indiba anga saksa bimchipgipa mande ong·a. Uni gimin anga ka·donga. Anga single mother ong·e donggenchim ong·oba, haida anga da·alo man·jaoba knalode anga rod-ni, cement-ni, itani nokkoba rikna man·gen, gariba ango donggen. Angni segipa ang baksa dongeng dongjeng. Indiba anga angni janggini gimin aganja. Tange donggenchimode. Maina nokgipara bimchipgipani jak nokma ong·gen ineba agana. Silrorogen, namrorogen inemingna aganaba to sikiarango. Bimchipgiparangde okkrijawana, brangjawana. Iakode gilja i·gipa mandenaba agana Isolara, gilja i·gijagipa mandenaba agana, bebe ra·gipa ra·gija, toromi ong·gipa ong·gija gimiknan ia kattarangkode aganaha. Isolara darangnan ia uianikode on·manaha, darangnan gisikode on·manaha, darangnan joton ka·anikode Isolara on·manaha, uni gimin mande joton ka·a ong·ode, changsaode gimikan i·baigen. Ango maina i·bajawa, angaba joton ka·gipa, hard work ka·gipa song·aba. Angni minade ka·donga, i·baigen angona changsaode. Angni video-ko nisogipa sakantikon bye bye.